Tikulandireni Amalawi nonse omvera kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 7 January 2026 tsiku nkumati lachitatu la mwezi umene wa January, wiki yoyamba mchaka choyamba cha January cha chaka cha 2026. Muli ndine yemwe uja Pastor Moses Shumba. Koma poyamba ndimafuna ndithokoze kumwamba, Yehova olenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene analenga inu ndine, natipatsa moyo, napereka nzeru zosiyana kwa munthu wina aliyense, maganizidwe osiyana, kumvetsetsanso mwina kumakhalanso kosiyana. Ndi chifukwa chake kumvetsetsa kumene kumakhalapo kosiyana timapanganso zinthu zosiyana. Koma ubwino wa zonsezo, by the end, conclusion imakhalapo kuti anthu mumayenderabe limodzi. Mulungu ameneyo tikuyenera tizimuthokoza lero ndi kunthawi zonka muyaya. Ndi Mulungu okoma mtima, Mulungu woleza, Mulungu woyang'anitsitsa modekha, Mulungu amene sachita zinthu mothamanga, Mulungu wa nthawi. Tikampembedze mu mzimu ndi muchoonadi. Pakadapanda kupezekapo Yehova tikadatani. Buku la Masalimo 27 David anayankhula zimenezo. Pakadapanda Yehova ndikadatani. Tere chida changa, chikho changa chomwerapo, mtetezi wanga, amene amandidekhetsa mu china chilichonse, amene amandigonetsa mu msipu wobiriwira nthawi zonse, ndi Yehova. Ngakhale dziko litandida, ngakhale dziko litawukira mwa mtundu wanji, koma Yehova amanditeteza chifukwa amakhala nane nthawi zonse. Inenso ndimakhala nayenso nthawi zonse, usiku ndi usana. Ndi chifukwa chake ambiri amalephera kugwetsa legasi yanga, chifukwa ndimayenda ndi wamwambayo. Sindimamutchula chifukwa kuti anthu mumve kuti ndimamutchula, koma kuchokera pansi pa mtima wanga iye amandidziwa, inenso ndimamudziwa. Baibulo limandiwuza kuti amatichita ife kuti tiwapose adani athu, ndipo amakwezanso ulemerero wake Yehovayo pamwamba pa adani athu. Choncho tikuyenera kumulemekeza lero ndi kunthawi zonse. Pamene mwadzuka, kumbukirani kutchula dzina lake, kumbukirani kumulemekeza iye, osakhumudwa kaya mwadzuka ndi nkhawa, kaya mwadzuka ndi chimwemwe, koma musayiwale kuti choyambirira mthokozeni Yehova, mfunseni Yehova zoyenera kuti muchite, muyende m'mabande yake nthawi zonse. Musalekelele, musayiwale, musakhumudwitsidwe kukumbukira chimene inuyo muli. Yehova ndiye kothawira kwathu mu nthawi ya msautso. Lero Amalawi ndi nkhani imodzi imene ndifuna ndikuwuzeni. Nkhani iyi ichokera kwa Kamphata, mu mzinda kapena kuti boma la Lilongwe, kwa Kamphata, ena amati kunkhoma, kuti mwina tidziwe bwinobwino kwambiri. Koma ndisanakupatseni nkhani imeneyi, ndimafunanso ndithokoze lero President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndakhala ndikuyankhula m'mbuyomu asanakhale president. Ndakhala ndikuyankhula kuti President Peter Mutharika anasankhidwa ndi Mulungu kuti atitumikire Amalawi ife. Zibe kanthu ife tikuyang'ana chimene iye akuonekera kuti ndi wamkulu, alibe maganizo, sazatha kusogolera dziko, sangayankhule, koma nzeru zimene Mulungu afuna kumpatsa pa leadership imene ikubwerayi, akuluakulu tikangomusankha zikhala zodabwitsa. Ndakhala ndikuyankhula zimenezo. Lero Amalawi ambiri mayamba kuvomereza kuti koma Pastor Shumba amayankhula aditu.
zomwe akupanga profesa si zomwe amalawi ambiri timayembekezera, si zomwe amalawi ambiri akhala kuyankhula. Zomwe akupanga profesa zikuposa zimene amapanga anthu alungalunga amphamvu zawo, anzeru zawo, afresh pa leadership yawo. Ndikuyamika kwambiri kwakukulu koposa china chilichonse pa moyo wanga kuti Mulungu amudalitse ndi kumpasa moyo wautali Profesa Arthur Peter Mutharika. Kulephera kuyamikira apapa akuluakulu sifenso anthu a dziko lapansi, ndife zinyama zokhala kutchire. Ali pa kampeni ankayankhula kuti tidzayika padera thumba la CDF, ndikukhulupirira chizungucho chimatero mawu ake CDF, kaya amati Community Development Fund, kaya meaning yake amene munapita ku sukulu mukuzidziwa, kuti lithandize makamaka chitukuko cha kumudzi. Timvetsere bwino kwambiri chichewa changache, kuti lithandize makamaka chitukuko cha kumudzi. Kumudzitu kumene kumakhala wanthu amalawi amene amatiyimirira ambiri, amene amapereka mavoti ambiri, amene amakhala ovutika ndi kumvetsera kuti boma lili kuti chani litipanga zitithandiza chani, ndipo mathandizo ambiri akamachitika kuchokera ku boma amayamba kupita ku midzi kumene kuli mavuto andiweyani nkumidzi. Ndiye tikaonera pa constituency level pamakhala anthu mwina atatu ngati sindikulakwitsa. Pali phungu wa nyumba ya malamulo amene amati MP, pali kansela, ndiye pali mfumu. Ndiye tikaonesa kwambiri munthu amene amakhala kumudzi pakati pa anthu atatu amenewa mowirikiza, kapena amene amakumana ndi munthu wina aliyense pafupi ndi kansela, muthandizana ndi mafumu. Tikachokatu pa level ya MP ndiye timabwera pa kansela, kumabwera pa kansela kumabwera mfumu eni yake amudziwo. Ndiye president ananali chitukuko chimenechi chipita kwa anthu amene akumudzi. Kansela, MP, mfumu, anthuwa ntchito zawo ndi zofanana, koma amene amakhudzika nazo kwambiri zinthu zakumudzi ndi kansela ndi mfumu. That is why Profesa anaona kuti chitukuko kuti chifalikire mosavuta chifikire kwa anthu amene aja, makansela, mafumu, eni ake okhala kumudzi nthawi zonse. Nyumba ya malamulo itatsegulidwa, APM wawina ndi chipani cha DPP, nkhani imene inakalowa ku parliament kufuna kuchosa CDF ija kwa makansela, kwa mafumu, kuti akuti ikhalebe m'manja mwa members of parliament, amene nthawi zonse ntchito yawo ndi kukapanga malamulo ku parliament. Amalawi, tiyeni tikonde dziko lathu. Ndiyamikire kwambiri Honorable Malunga Phiri Ben, amene ndi nduna ya zamaboma ang'ono, anayima nji kutambasulira bwino lomwe kuti Amalawi timvetsetse kuti thumba limeneli likupita kumudzi chifukwa ninji, kodi oyenera kuti thumba limene ligwiritse ntchito ndi ndani, kodi oyenera kuti akalipindulire thumba limene ndi ndani. Anafotokoza bwino mwina ambiri takhala tikuona pa kanema wathu wa MBC. Zimenenso ngakhale president wathu panopa wanenetsa kunena kuti sindikulola kuti thumba limeneli lipite ku ma MP, koma lipita kuma local, that means kumidzi. Ainaka kumudziko, ngati kuli kuononga akaononge okha, ngati kuli kukonza akakonze okha. Tatiyeni timombere manja mtsogoleri wathu akuluakulu. Timombere, tisachulukise nsanje simanga mudzi. Envy and jealousy is a sin. Sizimapitisa patsogolo chitukuko. Taonapo mbuyomu
zisakuyenda kutha 5 years yonse m'midzi no chitukuko, no development. You see, ndiye tikufuna tione kuti kodi makhansela kodi alibe kuthekera ndi mafumu ndi anthu akuderalo atakhala pansi nkukuna kuti kodi tipange ziti kwathu kuno kukusowekera chani. Ine ndikuona kuthekera kukuchitika. Inde sizilephera makhansela enanso ngadyera, koma chinthuchi chikapita kumene kuja chikafikira pa boma chikafika pa kanselo ipanga zotheka onse ali chinthu chija chikugwiritsidwa ntchito moyenera, ndipo zitukuko zathu m'midzimu ziyenda mosavuta. By the end of 5 years mkulukuta moyo dzina lake lizakhala ngati Traore. Akuluakulu Ibrahim Traore ni mfana kwambiri, koma zimene akupanga kwawo ku Burkina Faso ineyo ndatha naye nzeru. Ndinakhala ndikuyankhula mbuyo monse munena kuti ineyo ndikanakonda kuti Profesa Arthur Peter Mutharika agwire ntchito ngati Ibrahim Traore, ndipo akhala Traore wathu ku Malawi kuno. Ndi zimene zikuchitika pano. Wakana kusayinira bilu imene aphungu a nyumba ya malamulo anakakambirana kuti bilu imene ija ya 5 billion ipitenso m'manja mwa aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitha kumayigwiritsa ntchito. Malo mwake walamula kuti wa zamalamulo apange ndondomeko yomveka bwino yokhuzana ndi ndalama zimene zija pamodzi ndi ndani kaya nduna ya zaulimi, things like that. Imene andangolakwitsa amene mwatsatira bwinobwino ndimafuna tizikupatsirani zinthu zokupsatu, koma pena ndine munthu ndimayiwala. Apange ndondomeko yoti ndalama zija zipite ku nduna wa zamaboma ang'ono ndipo zikagwire ntchito kwa anthu oyenerera ku midzi kudzera kwa makhansela, mafumu komanso makhonsolo adera lawo. Ine ndikunena kuti ma MP musapange nsanje. Makhansela ndi ana anu. Mwana akachita bwino mmakhala kuti nunso mwachita bwino. Dzina limene limatchuka mati mwana wa uje ndi olemera. Mwana wa uje takudusapo samatchukanso ndi amangoti mwana wa uje, mumatchuka ndinu makolo. Tere kudera kukachitika chitukuko cha mphamvu, chitukuko chimene chija wotchuka ndinu amanena kuti MP kudera iwenso namene umaonekera kwambiri pa screen uzinati kudera kwanga kukuchitika izi, deranga kuchitika. Musachite nsanje kuti amene azandilanda mpando wanga 2030. Lolani ntchito za manja anu zikuchitireni umboni. Ine ndikuthokoza kwathunthu Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndisanafumuke pamenepo kupita ku nkhani yanga kukamphata, ndimafunanso ndinene kuti takhala tikuyankhula mbuyo monsemo kuti ma MP chonde, nduna zaboma chonde, taziyankhani mafoni. Zina mwa izo zimene timafuna tizifotokoza tizikuwuzani. Nkhani yakusayanga chifukwa sitonse amene tingakufikireni ku ofesi kwanu. Nthawi zina timaopa kukakusokonezani nkhani. Pamene tikayankhana pa foni nkhani zija muzigwira, muzitenga, muzimva, muona chochita nazo. Miyezi yakwana 3 tikulowanso mwezi wa namba 4. DPP ikulamula. Inunso mukugwira ntchito nkumalandira kani masalarizi kani ma allowances zikutheka. Tikuyamika kwambiri nzimene timafuna ifeyo. Koma nkhani nayi sopano. Phokoso la ana anu kunjaku likuchuluka. Ana anu akulira kunjaku. Musafike poti mpaka na anthu ayambe kunyoza. Ena okhawo amufamily imodzi ya DPP ayambe kupanga mademo. Zikumaonekeratu ma social media mo. Chonde taisesani anaja mwapake phala pakamwapa. Kulira kwa mwana atu kholo limakhudzika. Chonde dagwira mwendo ndikupepe ndikugwada kwa inu mafumu athu ndinuyo. Tikamati nduna ndinu mafumu inuyo. Taisesani mukhale pansi mukambirane kuti anyamata thamina amathamanga ndife aja. Kodi tawatani, tawaponya pati, tangowasiya chiya popo. Zimene zikumveka zisizabwino.
choncho tikayankhula yonje ena amene kuti mwaonatu anaja ayamba kuwukira amene uja mwamuona bwino sitikuwukira tikukuyankhulani kuti mumvetsetse chimene chikuchitika kunjako mwina simudziwa mwina mukudziwa koma mphwayi ndi soka mukachitira mphwayi kuti asiyeni zawo abalira ife bwana zathu zili pabwino tikumva nazo chisoni chifukwa ena mwa nduna inu mwayamba kutenga ana anu amene samagwirapo ntchito iliyonse kutipula nawo limodzi kuti tigwetse chimphangala chimene chinalipo chija lero mwatenga ana anu mufuna muzayapitisa ku maembasi ana amatipula aja amaonekera amadzuka mmama aja opanda lokudya phala aja kumakuperekezani kumakati kumakutetezani ana aja mwangu asiya lero ayamba kuwa watu chonde tawatsekani pakamwa ndikuyankhula izi kuchokera pasi pa mtima ndimanena kuti ndikamayankhula chinthu ndimakhala ndachifufuza tadziwa amanena kuti mwana osaliralira mwana osalira kunsana amati mwana osaliralira amafera kunsana kaya mwambi umatero kaya ndi ana akuliralira wasakufuna kufera kunsana tamvetserani kodi ali ndi moyo akufuna chani kodi walumidwako kunsanaku kapena ni njala timutsitse kunsana kuti muyang'ane kuti ndi chani chimene chikulu kapena mkodzo wa mpola wakumva kutentha timsinthe thewera inuyo mwindi kuthekera kusintha thewera la ana anu chifukwa mwanayo ndi wanu mukumudziwa asafike mpaka napo mati pangitsa kuti mpaka tidziye aluka anene atungonyeranyera akoza mpaka na kumati tchulano mayina si zabwino mugwize ntchito mawu oti honorable you are honorable ndinu anthu olemekezeka kwa pakapaka maphala anawa nkosavuta mwindi kuthekera kumeneko ena nuti ukumveni mwamba mpaka na kumamangira mukumagulirano mapoloti azimayi si zabwino zimenezo mukusiyana amene amavutika miyezi yomwe mpaka na mwamba kumagulira zibwenzi magalimoto si zabwino zimenezo iyayi si zabwino tayambani kaye mwakonza ananuwa nawonso akhale ndi chochita akula kaya azingopempha mu maofesimu mafuni ndawo simukuwayankhaso mpaka azite kuzichula mayina iyayi ndakusokosera kulinga utamva nkhani yanga ya lero ndimanena kuti kwa Kamphata kapena kuti kunkhoma ndalandira uthenga tsopano 3 days ine ndikamayankhula zipa ndimafuna ndifufuze ndipeze kuti ndizoonadi dzulo ndakafikako ndachizako ndi anthu awiri atatu amene andiuza kuti mawu mwamvawo a mfumu ndiwoona ndithu kunoko fetereza anthu amene tikudati otsika mtengo tayamba kukuwa naye kalekale izi kupitirirabe anthu akugula thumba lya 30,000 malo mwa 10,000 mwamba 10,000 kodi zimene zikupitirira chifukwa chani alangizi amene mukutenga nawo mbali yomwe agulitsa anthu kodi mitengo imene analamula APM simukuyidziwa kuti ndi ma 10,000 matumba awiri mpaka munthu azigula 60,000 anthu apumira pati kapena muli ndi khumbo lofuna kuwononga legacy ya Profesa Arthur Peter Mutharika sibwino choncho ya mafumu muli komweko mukumaona zimene anthu anu akulira bwanji simufuna kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino ma MP madera mwanu mutikamayankhula muzithamanga makafufuza ndikudziwa paga zimene ndani ndikulesetsa kuti anthu anu nawo kodi ife titimangotengera ife tingachotengera mawu koma mphamvu kwambiri zimakhala kwa ma MP inu makansela mafumu imene ndiye ntchito yanu yoteteza anthu anu amene mumayang'anira aja kwa mwake muti muteteze anthu anu agule fetereza otsika mtengo akapindule mukumatenga anthu akudera kwina kwapasa mwayi ogula fetereza chifukwa iwo ajali ndi ndalama zochuluka zimene inu mukufuna kuti muzilandira nkumagawana tiyankhule motani Amalawi amene ali activist weniweni asamayang'ane za activist nzake tiyang'ane za Amalawi kunja kuti ali ndi mavuto ochuluka owayankhulira ndife nkhani imene iyi yandikhudza kwambiri fanda ilandira kokwana katatu tsopano ya kukamphata kukamphatatu ena afereza akugulira penipeni tikangodusa pa stagepo tikamapita mtunda wa Blantyre tikangodusa pa izi madaliso pa filling station kumanzere kwathu komwekuku pamene akugulira fertilizer
tisanafike pambonipa zimene zitseni zilekeke tikamayankhula timafuna anthu mudzimva musamamve kuti nkhwangwa ili mmutu ndiye mkumva ndikusintha aye ndayankhula izi kuti Amalawi mutengepo mbali tinayankhula kwambiri nkhani imeneyi mwina kwa mwezi wathunthu kwauza ngakhale anduna tikudziwa ambiri mukudziwa tikudziwanso ma MP ambiri mukudziwa kuti zimene zikuchitika ndithu madera mwanumo koma mukuchitapo chani. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane ndimalize ndi nkhani ya HRDC. HRDC idakhala tikuyankhula azinzanga asakhala kuyankhula ena mpaka afikapo na kuti HRDC sibungwe HRDC ndizifamba za M23 HRDC ndizifamba za Boko Haram ndipo zimene ndizoonadi chifukwa takhala ife tikuona Amalawi akhala kulira mzaka zimene zadusa mbuyozi za ulamuliro wa MCP koma HRDC sinadzuke nkuyankhulapo zofoka za MCP zimene zimachita kuonekera pambalambanda. Lero mukufuna mulimbane ndi zimene anachita Maijeni Ansa. Ndimati ndikupempheni kuti Maijeni Ansa tawasiyeni kaya ndi vice president wa dziko lino. Sulimene amakhala vice kuti analibe khobiri pa moyo wawo. Mukumudziwa Mayi Amenja ndi munthu woti ngakhale kunkhani ya maphunziro ndi inuyo akayiyatsa muli pansi kwambiri. Muli pansi kwambiri ngakhale nkhani ya uzimu ndinu akayiyatsa muli pansi kwambiri ngakhale nkhani ya maganizidwe ndinu akayiyatsa ndinu mwana kwambiri ndi Maijeni Ansa. Can you respect him? Can you respect her? Respect her. Chifukwa tsiku lina muzachita manyazi akayiyatsa. Muzachita manyazi ndinu wachichepere kwambiri mumoneka kuti ndinu wachinyamata koma muganize mozama ngati munthu oti munapita ku sukulu. Maijeni Ansa si munthu wamba. Panopa chifukwa kuti amuna awo sakupeza bwino. Bwanji tiwafunire zabwino. Ali mchipatala kulandira thandizo. Bwanji tiwafunire zabwino. Tisiye ka izi zakudzikozi. Tione kuti kodi moyo wa munthu Mulungu angauteteze bwanji. Tiyeni tiwapempherere tiwayikize m'manja mwa Mulungu. Chifukwa iye ndiye mwini wake kuchiza Yehova Mulungu. Kulibenso kwina kumene angathe kukapeza moyo ngakhale inuyo ngakhale eneyo kuposa kwa Mulungu. Choncho ifeyo tithandize nawo kutenga mbali kumpemphera Mayi Amenja kuti mwamuna wake Mulungu amuyikize m'manja namukhuze ndi dzanja la machiritso kuti atuluke mchipatala ndi moyo. Ndi pamene akubwera kudziko kuno abweredi molingana ndi mmene analonjeza kuti pofika pa 10 ndikhala ndili mudziko lino adzagwire ntchito yothandiza dziko lino. Ndimafuna ndiyankhuleponso nkhani imene ikumveka ma social media yoti pali udani pakati pa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wachiwiri wake Maijeni Ansa. Ayi Amalawi mumve izi. There is no enmity between the two. Kupanga trimu security ya president, vice president, kapena second vice president si nkhani yoti anthu adana. Kuma ma expenses kuchepesa ma expenses potengera ndi mene dziko lino lilili. Timaona nduna imaenda ndi bodyguard mmodzi koma amatha kunya naye mpaka na kumaliza term yonse akumuteteza. Nduna ndi chimozimozi munthu wina aliyese president akhoza kukhalanso tikakhala tikuna ife ku Burkina Faso Traore pena amatha kuyenda ndi munthu mmodzi womuteteza pena awiri okha muteteza kumayenda popanda chiwembu china chilichonse. So kuteteza chuma cha boma mbali ina ndi imene chapanga president kupanga trimu achitetezo wake. Sana alandi wachitetezo wina aliyense atsala achitetezo mmodzi wawo wa personal Maijeni Ansa ndi asasule chitetezo ina kalipo awiri kalipo atatu amene akukwanira kumuteteza munthu. Susangatetezeke nanga ino zija zimachitika ndi amanganya zija kumapita kugula nkhuku musika ndi achitetezo 27 zatipindulira chani ku mtundu wa dziko la Malawi. Tiyeni zinazi tiziziona tikamayankhula tikamatsutsa tiziziona pepe boda noli wonse mene umachita ndipo tsiku ndi tsiku ngakhale kuti Maijeni Ansa ali kunja ndi APM amalumikizana
amayankhulana ndipo ngakhale Jeni Ansa ali kunja ntchito za dziko muno akugwira nawo. Timaona akuyankhula pa masamba a mchezo awo, akuyankhula za chitukuko cha dziko, akuyankhula za mmene anthu akupangira adodima. Sizakuti chidwi chake ngakhale ali kunja mayuja, chidwi chake chonse chili mdziko lino, chili kwawo kuno ku Malawi kuno. Choncho tiyeni timufunire zabwino. Tisamangosankha zokhazokha zimene tizoti zikayankhule zikhala zoyipa zokhazokha zabwino osayankhulapo. Sitimatero yayi. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane. DPP ndi Blue Alliance ndi imene ikulamula dziko lino. Ndipo Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene ali pa chiwongolero. Mbambande mbite.